Gregório Saldanha rezigna an husi nia kargu nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, ho pontu neen nu'udar kauza prinsipál ba ninia rezignasaun. Gregório hato'o klarifikasaun kona-ba ninia rezignasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha administrasaun Munisípiu Dili, tersa-feira, loron 28 fulan Janeiru tinan 2025. Iha mós pontu prinsipál neen ne'ebé halo nia rezigna an mak hanesan irregularidade administrativu no finanseiru, falta autonomia administrativu, obstákulu ba realizasaun auditoria, konflitu kompeténsia, inklui preokupasaun étika no sosiál. Sobrevivente masakre Santa Cruz ne'e konsidera desizaun ne'ebé nia foti ne'e ho fuan laran, mezmu sente todan tebes, liuliu tanba durante ninia mandatu hasoru irregularidade grave iha prosesu administrativa, dependénsia administrativu Munisípiu Dili ba Ministériu Administrasaun Estatál maka'as liu. Tuir loloos, Diresaun Estadu Merkadu no Turizmu ne'e submete ba Autoridade Munisípiu Dili, maibé infelizmente SEATOU mak kontrola hotu, atua no halo violénsia hasoru vendedór ambulante no ba komunidade kiak sira ne'ebé hela iha espasu públiku. No konsekuénsia husi hahalok hirak ne'e, AMD mak hetan fali krítiku no akuzasaun husi públiku hanesan autór no responsavel, inklui mós obstákulu ba realizasaun auditoria, desizaun unilaterál no falta koordenasaun, konflitu kompeténsia no preokupasaun étika no sosiál. Ha'u hanoin intensaun loloos komunikadu imprensa ne'e atu hatete ba públiku, ita-nia komunidade iha Dili liuliu, kona-ba desizaun ne'ebé ha'u mak foti. Ha'u repete, ha'u mak foti desizaun halo rezignasaun. La iha ita-nia maun sira leten mak hasai ha'u, duni sai ha'u, lae. Espekulasaun iha públiku ne'e oioin loos. Tanba ne'e mak iha nesesidade halo duni klarifikasaun liuhusi komunikadu imprensa. Para nune'e públiku hatene loloos, sai klaru katak sasán ne'e loloos ne'e mak ida-ne'ebé. Loloos mak ha'u repete, loloos maka ha'u halo, ha'u husu rezignasaun, karik ba Sua Exelénsia Ministru i Señór Ministru fó espasu, konkorda ho ha'u-nia pedidu ne'e, rezignasaun. Ne'e de'it. La iha tan buat seluk embel-embel oioin. Razaun ha'u-nia rezignasaun, razaun rezignasaun ba kargu Prezidente Autoridade Munisipál ka PAM Dili. Desizaun ida-ne'e todan tebes. Maibé ha'u tenke foti tanba situasaun sira ne'ebé ha'u sei esplika hanesan tuirmai iha kalan. Ida, irregularidade administrativu no finanseiru. Durante ha'u-nia mandatu, ha'u hasoru irregularidade grave sira iha prosesu administrativu, inklui falsifikasaun dokumentu no prosesu sira ne'ebé duvidozu. Preokupante liu maka situasaun iha servisu rekolla lixu manuál, ne'ebé identifika tinan ida halakon osan, mais ou menus, osan Estadu, mais ou menus, ami kalkula dólar millaun 1, tinan ida, prejuízu ba Estadu. Dadus sira-ne'e fasilita husi relatóriu sira, ha'u la hetan dadus ne'e, la inventa dadus, ne'e fasilita husi relatóriu sira, rejistu sistema automátiku Tibar nian, no evidénsia fotográfiku no videográfiku husi fulan Agostu tinan 2023 to'o Agostu 2024, tinan kotuk 23, 24. Foin loron hirak liubá, Sua Exelénsia SEATOU konfirma rasik, wainhira halo verifikasaun surpreza ba kamioneta tula lixu sira. Rua, falta autonomia administrativu. Dependénsia demais AMD ba Ministériu Administrasaun Estatál, ka MAE, estraga kapasidade atu prepara didi'ak desentralizasaun podér lokál, tuir polítika governu da-sia nian. Portantu, dependénsia boot ne'e prejudika kapasidade preparasaun ba podér lokál nian. Tolu, obstákulu ba realizasaun auditoria. Iha fulan Setembru 2024, ha'u husu ba Señór Ministru Estatál atu halo auditoria ba servisu AMD nian, liuhusi karta ne'e. Maibé auditoria ne'e foin hala'o, hahú la'o iha Dezembru. Imajina, Setembru ha'u husu liuhusi karta, atendimentu ba halo auditoria ne'e somente Dezembru. To'o agora, ha'u seidauk simu informasaun ruma kona-ba ninia rezultadu. Haat, desizaun unilaterál no falta koordenasaun. Lima, konflitu kompeténsia. Diresaun Jestaun Merkadu no Turizmu, ou GMT, ne'ebé hala'o servisu munisipál nian, tuir loloos submete ba Autoridade Munisipál Dili, maibé infelizmente SEATOU maka kontrola loroloron, hodi atua ho violénsia hasoru vendedores ambulantes ka komunidade kiak sira ne'ebé hela iha espasu públiku ho sira-nia sasán. Ne'e ita-boot sira haree rasik. Hanesan konsekuénsia, AMD mak hetan fali krítika no akuzasaun husi públiku hanesan autór no responsavel ba asaun sira-ne'e. Neen, preokupasaun étika no sosiál. Hanesan sidadaun, hanesan veteranu, no hanesan PAM, ne'e, agora la'ós PAM, ne'e. Ha'u labele simu prátika violentu sira ne'ebé haterus tan sidadaun Dili, liuliu Dili, sein kria uluk kondisaun mínima alternativa. Ho situasaun hirak-ne'e, halo nia trava atu hala'o nia knaar ho efisiénsia no integridade ne'ebé konsidera importante, nune'e nia ho nia ekipa servisu maka'as ona atu hadi'a sidade kombate dixiplina, korrupsaun no prátika familiarizmu, tuir kompromisu nonu governu nian. Maibé infelizmente, obstákulu ne'ebé sira hasoru la hetan apoiu institusionál hodi kumpre promesa ne'ebé sira halo ona, nune'e halo nia prezensa iha Prezidente Autoridade Munisípiu Dili ne'e la sustentavel ona atu kontinua. Haree ba buat sira ne'ebé temi iha leten, ha'u konklui katak realidade sira-ne'e maka trava ha'u atu hala'o ha'u-nia knaar ho efikásia no integridade ne'ebé ha'u konsidera importante. Ha'u, ha'u-nia ekipa servisu maka'as atu hadi'a AMD, Autoridade Munisipál Dili, kombate indixiplinas, korrupsaun, nepotizmu no prátika familiarizmu sira, tuir kompromisu governu da-sia nian. Maibé infelizmente, obstákulu sira-ne'e ami hasoru, ami sente hanesan la hetan apoiu institusionál hodi kumpre promesa sira ne'ebé ita halo ona ba povu Timor-Leste, liuliu kapitál Dili. Nune'e, halo ha'u-nia prezensa iha kargu PAM Dili, ne'ebé ha'u foin hakotu ohin, la sustentavel atu kontinua. Dala ida tan, ha'u deklara ba públiku ha'u-nia rezignasaun nu'udar PAM Dili. Ikusliu, nia dezeja susesu ba Prezidente Autoridade Munisípiu foun atu kontinua servisu lalais, maibé ho loloos, hodi lori mudansa no kompromisu ba dezenvolvimentu sidade Dili, hodi lori moris di'ak ba sidadaun hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.